갑자기 내게 나타나준 너 Who could stay classy if you're true to who you are? So love me. Wake up, Gilbert! Kohal! Rise and shine! Other happiness, be all that I can be. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. Pane siin näeb, mida siin näeb? On jah, politsei. Oi, mina sain litaka kätte ja täitsa pekkis. Sain litaka kätte. What is it? Did you see that? We missed that. Juba lastakse signaali, peab liikuma hakkama. Nüüd ühesõnaga loodame, et homme uudistades ei saa, nüüd me oleme liputajad ka. Mina võtsin kõik riided, tõmbasin ennast täiesti alasti. Mul on praegu rätiku oli ainuke kuiv asi, mis mul on ja selle ma panin peale ja hotellis on ülejäänud asjad. Ja 2 korda tõmbas mööda külge mind niimoodi. Kõik näha, kuidas see siis nagu mõjub, kas on siis kuskilt hakkab mõjuma ka, et mis loodavad mingid haigusi või mingit jama ei saa tänu sellele. Aga kõik see oli seda väärt täna, nii et hakkame tagasi sõitma, oleme hotelli, võtame kotid ära ja hakkame oma 6 tundi tagasi trippima. Sellepärast, et homme on vaja juba jälle lennukile minna. Et saaks Manilas minna seal seiklusi otsima ja tegevust täima. Opa! Crazy! Wow. Oh. Nüüd peaks mõtlema seda, kas me lähme sama teed tagasi või lähme teiselt poolt ringiga seebusse. Ma arvan, et ei ole mõtet minna ringiga, Võib korra isegi uurida seda asja. Et no ma arvan, et me seda paaditrippi ei jõua teha, Ma kardan küll, aga see kell lõpeb. Meil on vaja pesulasse minna ja pesu ära viia. Siis on vaja auto on vaja puhtaks teha õhtu, hotell on vaja leida, hotelli meil ei ole. Manilas on meil kõik hotellid olemas. Teha on palju, kell võib olla 8-5, kell on 9 ju alles ju. Päris vähe. Päris kiiresti jõudsime ära. See, kui varakult üles saad, siis ajab palju pikem. 갑자기 내게 나타나준 너 on 65 kilomeetrit ja vaadake, kui milline see sõit välja näeb. See ei ole reaalne, et siin 80 sõidad ja kas keha ei hoia, siis tuleb kiirust täitsa maha võtta. Nagu rallirada, krossirada. Sina pead ju vana krossimehe siin peaks ju teadma. Kas on palju mõelda krossirada või jalad? 갑자기 내게 나타나준 너 Jälle on tapjabussid ees, nagu nad eile panid lihtsalt vihma sadas ja lihtsalt täitsa tuima autot tulid vastu ja panid niukse lennuga kogu aeg. Segi Gilbert tagant ütles, et see ei ole õige, mis nad teevad bussijuhid. Ja pärast tuli üks buss läks üldse niimoodi mööda, et tõmbas korraks mööda ja tegelikult mingi 300-400 meetri pärast juba tegelikult siis jäi seismada jääda. Täna suudab bussidega ilusti tempot püsida, täna probleemi ei ole siin. Täna on nähtavus võrreldes sellega ikka hoopis midagi muud. Selline on meil kaameramees. Iga hetk ta magab, nii kui on puhkett, kohe ta magab. Töö on tehtud ju, sesta ju. Kõige naljakam on see, et ega Gilbertiga ta hästi ujuda ei osanud, sellepärast, et ta käis ainult korra vees ju. Tuli kaameraga korra vette ja päästevestiga et ta ilma ei julgenud olla. Meie olime ikka ilma päästevestita vees. No ei ole võimalik, kuidas päästevestiga lähed sinna vee alla ja teed seda, Niisama oli ka tegelikult keeruline. Keeruline on, mina ei oska mina ei oska nagu
no ei oska ujuda päästevestiga, minu meelest ei ole võimalik vee alla minna päästevestiga. Ma ei saa, mul kere tõmbab vaata krõnksu aine. No kuidas sa lähed vee alla, pole ju võimalik minna vee alla. Aga ma imestin seda, et mul nii palju seda kopsu mahtu oli. Ma läksin ju järjest. Hea treening. Jaa, ei, see oli kõva treening. See oli väga-väga kõva treening. Päeval on siin isegi elu suurem päev. Ja päeval on täitsa ilus ka siin. Õhtul oli siuke kuidagi hirmus. Eks ma olen Indrekut iga päev hirmutanud ka, ta on liiga julge ka meil. Mina hirmutan sind, no ma peangi sind hirmutama sellepärast, et sa lähed liiga julgeks lihtsalt. Eile ma nägin jah, et sa kartsid esimest korda. Aga muidu sa paned ikka no nii külma närviga, et noh. Pime tänav, lähme Indrek peole. Ise räägid, et hoia asju ja elektrikatkestus ja mingid võõrad kutsuvad. Oli jah, päris nagu crazy. Elektrit ei olnud, oligi pime. Nii, ma olen tõmmame. Vägevad kärud on küll, aine. Ja kõik ongi enamus sellised kärud. I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Meie kaameramees loksub ja loksub. Väsinud mees. Ja, Eesti inimesed on ikka agarad, tundub, et lõunamaa inimesed ei suuda ikka tempot pidada. Siis magab autos vähemalt 2 korda. Aga eks meil on see adrenaliin ka nii üleval, on ju? Jah, seda küll. Ebareaalne, kuidas nad katustel on. Aine? Jaa. Standard ka? Ja, natuke ehitustandard, jah. Wake up, Gilbert! Kohal! Rise and shine! Nüüd sõidame tagasi, siis paneme vaikselt, oleks võinud veel hotelli ujuma minna ja teha, aga ei hakanud aega raiskama. Hakkasime tagasi sõitma. Täna juba see sõit läheb hulka kiiremini, ikka väga palju kiiremini. Valges on ikka sõita ikka midagi muud. Aga no nüüd vaikselt hakkab venima asi, juba hakkavad ummikud pihta ja enam ei lähe nii kiiresti. Sellised augud ongi siin, nagu siin kõrval näha on. Ja vihmaga pidi sõitma niimoodi tee peal ja teinekord ei olnud mõne koha peal isegi seda märki, et need augud sellised tulid, et astmed on ära ligatud. Opa! Päris crazy oli eile õhtul seda pimedast sõita niimoodi ja neid tee-remondi kohtasid tuleb järjest kogu aeg. Need tee-remondi kohad olid hästi-hästi pikad ja nende kohtade peal polnud ka enam teetöölisi, kes oleks seda nagu reguleerinud, siis me kogu aeg kartsime selles pimeduses, et mis siis saab, kui tuleb vastu meile teine auto samal hetkel. Et me ei näe ei tee äärde, mis seal on, et kuhu keerata, paremale ei saa, kukume auku. Et väga keeruline oli see hetk, aga õnneks see lõppes meile haisõidule minekuga, siiski õnnelikult midagi ei juhtunud meiega, jäime terveks. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. Mitsubishi Pasajero. Väga. Polegi enam sükust asju kuulnud. Vahepeal käisime Shellis. Shell küll siin nagu odav koht ei ole selles suhtes, et võtsin 2, siin on üks kohvi, võtsin 2 sellist kohvi ja 4 saiakest, siis üle 600 midagi. Et ma isegi ei tea praegu palju peast ta teeb, 8-9 euro vaeva. Umbes jah. Et noh, see nii võttes ei ole nagu odav, aga noh, tegelikult kui võttes, siis taknud on niikuinii igasse riigis nagu kalli. Et noh, ei saagi kuskilt nagu normaalset kohvi, igal pool saad ainult sükest Nescafe 3-1 või mingi siukest, et see puru kohvi.
aga siit Shellist saab siis nagu õiget kohvi. Mulle meeldib väga palju kohvi juua, aga siin ei saagi mujalt kui Shellist või siis kuskilt siukestest suurematest kohtadest. Isegi hotellid ei anna tavalist kohvi, vähesed. Ja nüüd me liigume tagasi, täna me oleme tunduvalt kiiremini tulnud. Eks Valges on parem sõita ka. Oleme 1-2. Mingi 1,5 tundi sõitsime, praegu tegime tunnise pausi. Ja ma arvan, et lähen järgmise 1,5 tunniga kohale ka tagasi. Me otsime hotelli, täna meil ka hotelli pole. Bookin ära kiiresti, mingi korralikuma hotelli, et saaks kiiresti sisse. Ülejäänud hotellid on meil lõpuni paigas kõik. Ja viime oma need hailkäiguriided pesumajja. 갑자기 내게 나타나준 너 Indrek räägib, et ma olen juba nagu kohalik sõitmisstiili järgi. Ennem tulime kõrvalt teelt üle 2 rea sellist niimoodi, et panime kõik read seisma ja praegu ka ise vaatad juba hakkad liiga ohtlikult sõitma, need lased külje vahelt, vahede vahet, kus seal mõned sendid läinud vahet. Et liiklus on suht tihe. Siin korra on praegu natuke rahulikum jälle, aga hopsti, laseme jalateed ka vahepeal üle. Jalakäijad ka kaudselt tee saada. Et juhid on suht viisakad. Aga käivad igal pool üle tee. See, et siin on käigurada, see ei tähenda, et autod seisma jäävad. Aga kui sa tee peale astud, siis jäävad seisma igal juhul. Pane siin äärde, mine siin äärde. On jah, politsei. Oi, mina sain litaka kätte jah. Täitsa pekkis. Sain litaka kätte jah. Come on, sir. Did you see that? We missed that. We miss. Yeah. Okay, this is it. Your violation is for traffic signal. Red light, and then you... Yeah. We were the street, middle the street, and we saw white, red, and we cross. Do you have a license? Yes. Yes.